Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai omo hwnkhe chini Tripura Tribal Folk Music College, Khumulwngo Music College o jara admission wngnai rokni bagwi omo hwnkhe notification friends song. Norok ano koyek jona request khaimani tongo, Khumulwngni je Music College o admission no cholikha ba buphuru cholinai hinwi samani. Hwnkhe oboni bagwi ang o video no tubuphaikha friends song. Norokni notification nongkhorkha admission ni bagwi friends song. Hwnkhe norok o video paisa naidi, ang norokno joto details sawano. Friends song, o jaga o chini 2026-27 je academic session ni je Khumulwng Music College o norok admission wngna muchungkha hwnkhe oro naidi tamo tamo tongnai course, omo khe diploma friends song. Diploma 3 year ni, omo naidi oro vocal, dance, kham, o tinta stream tongo. Omo hwnkhe jara madhyamik pass wngjak rok norok hwnkhe no o jaga o admission wngwi manai ta diploma o. Hwnkhe Bachelor Music Degree, omo hwnkha khe naidi, omo bo 3 year ni no, omo hwnkhe vocal tongo, dance tongo, instrument tongo, o tinta stream o. Hwnkhe norok o jaga admission wngna thangkha hwnkhe norok 12 pass wngna nangnai, haiya khe je o je puila o je ek number o je diploma, music ni diploma khaijak wngna nangnai, jeba kaisa wngna nangnai norok. Hoito 12 pass, hoito music diploma khaijak hwnkhe norok o jaga o je degree ni bagwi admission wng mano. Diploma ni hwnkha hwnkhe sudu madhyamik pass wngkha hwnkhe norok apply khai mano. Hwnkhe degree ni bagwi hwnkha hwnkhe 12 pass wngna nangnai, haiya khe ba norok diploma phano khaijak nangnai, jeba kaisa tongna nangnai. Hwnkhe naina di chini date rok, norokno form distribution chini 15 tarik June ni simi no ri tongkha. Hwnkhe iko o 30 tarik June jora se norok form nawi nai submit ma khainai. Tini 24 wng tongkha, tai bisi kwrwi kha. Hwnkhe norok o 30 tarik ni bisingo norok thangwi form nawi nai form submit khaikha bodi. Hwnkhe arpore norok form submit khaimani pore norokno council khaijaknai test, selection test ni bagwi counseling khainai. O jaga o norok kisa test wngnai, omo wngkha 2 tarik July o wngnai. Hwnkhe oro selection list wngnai, publish wngnai 3 tarik July o wngnai, jara selection test o tikinai rok. Admission wngwi manai jara list o phainai rok 4 tarik July ni simi 8 tarik July o admission wngwi manai. Hwnkhe diploma course admission wngna thangkha hwnkhe 1100 taka ma rwnai. Arpore degree course admission wngna thangkha hwnkhe 1200 taka admission fee ma rwnai. Hwnkhe naina di diploma ni bagwi tamo tamo document nangnai hwnkhe tinta passport size photograph, madhyamik ni marksheet, madhyamik ni admit, registration certificate, omo registration certificate o mane norokni school ni je registration, arpore SC ST certificate, arpore PRTC Aadhaar nangnai, arpore TSC ba leaving certificate bo nangnai friends song. Hwnkhe omo khe degree ni bagwi tamo tamo nangnai naidi, three passport size photograph, arpore all exam marksheet, norokni 12 ni marksheet, madhyamik ni marksheet rwdi, madhyamik ni admit, 12 ni admit rwdi. Hwnkhe pore registration, mane angni je madhyamik khainani swkang registration khaimani, 12 rwna swkang registration khaimani, ST SC certificate, arpore PRTC Aadhaar, arpore TC mane leaving certificate norok ma rwnai friends song. Jodi nwng diploma khaijak hwnkhe diploma ni marksheet ma rwnai. Hwnkhe naina di norok o jaga o admission mangnai time hwnkha hwnkhe 10ta ni, 10:30ta ni simi saringni 5ta jora. Bo jaga hwnkha hwnkhe Tripura Tribal Folk Music College, Khumulwngo norok thangwi direct admission ba form rok nawi joma ma rwnai ta friends song. Hwnkhe omo khe chini Tripura Music College ni bagwi friends song. Hwnkhe last date o 30 tarik June jora. Friends song, norok document original bo twlangdi, xerox bo twlangdi norok. Hwnkhe aswkno friends song, jara Tripura Music College je Khumulwngo admission wngnai rokni bagwi obo wngkha notification, short notification. Aswkno teisa jotono hai hai hambai.